Амурскай область Благовещенскай куоратыгар Ил Дархан Егор Борисов уобалас губернатора Александр Козлов инаугурациятыгар кытынна. Санатан эттэххэ, 34 саастаах эдэр губернатор бой 13 күнүгэр буолбут быыбарга кыайбыта. Эҕэрдэ тыл этэргэ Егор Борисов Саха сирин уонна Амурскай уобалаһын өр кэмнээх экономическай уонна социальнай сыһыан ситимниир уонна кэнэҕэскитин икки регион икки ардыгар үлэ салҕанарыгар баҕарда. Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Аллара Бэстээх бөһүөлэгэр Дьокуускай-Магадан волоконнай оптическай линия тутуутун бастакы миэтэрэ кабеллара уурулуннулар. Бу бырайыак олоххо киириитэ биһиги республикабытыгар уонна Магадан уобалаһыгар информационнай технологиялары уонна сибээһи сайыннарыы туһунан сөбүлэҥҥэ олоҕурар. Саха Республикатын Магадан уобалаһын правительстволара уонна линия тутуутун сүрүн бэдэрээтчитэ НПО «Импульс» хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ Сөбүлэҥи бу сыл кулун тутар 106 күнүгэр түһэрсибиттэрэ. Магистральнай волоконно-оптическай линия Аллара Бэстээхтэн саҕалаан Халыма трассанан сытар биэс улуус Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Таатта, Томпо, Өймөкөөн улуустарын нэһилиэнньэлээх пууннарын түргэн интернети таһынан үчүгэй хаачыстыбалаах суотабай сибээһинэн хааччыйыаҕа. Магадан уобалаһын кыраныыссатыгар диэри линия устата 1000 километргэ тэҥнэһиэҕэ. Бу бырайыак тутуута үс сылынан түмүктэнэрэ сабаҕаланар. Чурапчы улууһун Мугудай бөһүөлэгэр агрокластер саҥа сүһүөҕэ олоххо киирдэ. Манна тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоҥҥо анаан тутуллубут уһаайбалаах 20 дьиэҕэ толору хааччыйыы ситимэ холбонно, сылаас, тымныы уулаах, душтаах, ванналаах дьиэлэргэ эбии ыраас уу сүүрэн кэлэр турбата холбонон кыраантан уулар буоллулар. Агрокластерга асфальт суол тэлгэннэ, Лена Дьячковская салгыыр. Тыа сиригэр балысхан сайдыы кэлэн иһэрэ бу Мугудай холобугар көһүннэ. Саха төрүт аһын-үөлүн арааһын оҥорон таһаарар собуоттуун, сир анныттан тыргыллар ыраас уулуун, Халыма федеральнай трассаны миинэн олорордуун ураты сир. Саха сирин нэһилиэктэригэр сайдыы саҥа саҕахтарын аһарга анаммыт курдук. Бу сандаарар үчүгэйкээн дьиэлэр сылаас тымныы уулаах, толору хаччыллыыга киирдилэр. Ванна, душ, туалет, Куорат таас дьиэлэриттэн итэҕэһэ суох. Өссө ордуга уһайбалаах. Иһэр уу эмиэ кыраантан ып-ыраас уулаах үрүйэлии кылыгырыыр. Манна ардахтаах күн түппүлэнэн даҕаны хаамыахха сөп. Асфальт суол биир кэм сыыйыллар. Бу маннык агрокластердар биһиги улууспутугар бары дэриэбинэлэргэ барытыгар тэнийэн, тарҕанан, маннык үлэлэр-хамнастар баралларыгар дьон-сэргэ батыһар биир бастыҥ үлэлээх производственнай кластера буолуохтаах. Эдэр ыччаттар Мугудай нэһилиэгэр кэлиилэрэ, манна кэлбит ыччаттар тыа хаһаайыстыбатынан ордук сүөһүнэн-аһынан дьарыктаныылара киһини олус үөрдэр. Маннык үчүгэй дэриэбинэ дьону-сэргэни тарда турар. Аҥардас быйыл былырыын Мугудайга атын сирдэртэн 15 дьиэ кэргэн көһөн тигинэн кэллэ. Агрокластер сайдыы суолугар өссө биир олугу ууруммут күнүгэр күргүөмүнэн, оҕолорун сиэппитинэн-көтөхпүтүнэн парадтаан киирдилэр. Бу бары омукпут төрүт дьарыгын тутан олорор сис дьоммут буолаллар. Сүүсчэкэлии сүөһү киирэ саҥа хотоннорун дьэндэттилэр. Ынах ыыр аппараттары, үүтү сойутардары хас хотон ахсын туруордулар. Кыстык хаары көрсө эбии үс хотон үлэҕэ киириэҕэ. Мугудайга тыа дьоно чахчы күнү сырсаллар. Хас биирдии нэһилиэккэ үлэлээн-хамсаан уонна мугудайдары этэргэ дылы үтүө санаанан ымсыыран, кинилэргэ холобур ылан хайда турун, чэчирии турун. Баар буолбут сыыйа кэҥиир айылгылаах Сахабыт сирин араас муннугар маннык тэринии тэнийиэҕэ. Хаһаайыстыбалары бүтүнсүтүү ыытыллар. Тыһыынчанан сүөһү турар улахан хотонноро тутуллуохтара. Бу инники сорук. Онтон күн бүгүн Мугудай агрокластерыгар олорон үлэлиэн баҕалаах элбии турар. Ити тыа сирэ кэскиллээҕин бэлиэтэ. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Бүлүү улуун Сыдыбыл нэһилиэгэр бу аҕыйах сыллааҕыта 100 төбө симментал боруода ынах сүөһүнү аҕалан кэнники икки сылга сүөһү аһылыгын ыһыынан дьарыктаныы кэҥээтэ. Ол курдук бу күннэргэ бааһыналарга бурдук хомуура буолла. Семменталь боруода ынах сүөһү элбэх уонна хойуу үүттээҕинэн биллэр. Маннык 100 төбө ынах сүөһүнү Сыдыбыл нэһилиэгэр аҕалан саҥа тутуллубут хотон комплексыгар Ампаардаах хаһаайыстыба быйыл иккис кыһынын кыстатаары турар. Ол курдук боруода ынах сүөһү араас иҥэмтэлээх эбии аһылыкка наадыйар. Маныаха Сыдыбылга сүөһү аһылыгын ыһыыны быйыл кэҥэттилэр. Эбии силес дьаамаҥ ороннор уже үһүс дьаамаларын угаһыдьаллар. 120 гектар кормовой культураны уонна хүрбалтагааҕа бурдугу ыспыттара, ячмени. Боруобаҕа ячменинэн, бурдугунан дьарыгырбатахпыт ыраатта, хүрбэччэ сыл буолла диэххэ наада. Ампаардаах хаһаайыстыбатыгар быйылгаттан микробиолог идэлээх саҥа зоотехник кэлэн үлэлии сылдьар. Эдэр эрчимнээх Михаил Миронов аныгы технологияны туһанан сүөһү иитиитигэр саҥа сүүрээннэри туһанар былааннаах. Биһигини кытта Василий Иванович Аржаков диэн учуонай үлэлэһэн биһиги улахан көрдөрүүлээх урожайлыбыт. Там 130 центнер биир гаттан. Бу силоска биһиги үс закваска туттабыт. Биир биосип Новосибирскайдар кэннэрэ, Петров Санкт-Петербургдар кэннэрэ уонна биир экспериментальный закваска диэн. Ол мин бэйэм диссертационнай үлэм бэйэм оҥорон именно Саха сирин сырьеттан ылан оҥорбутум. Потом уопсайынан биһи хаһаайыстыбабыт маннык более маннык инновационный подход туһатыбыт үлэбитигэр. Быйылгы бурдук хомуурун эргэрбит техникатынан хомуйа сылдьаллар. Ол эрэн номнуо бу кыһалҕаны хаһаайыстыба салайааччыта быһааран, эһиилги кэлэр дьылтан үлэһиттэр саҥа техниканнан толору Бу хааччыллыахтара. эргэ баа комбайнна сылдьабыт Хелескэй бириэмэлээх прицепной комбайнынан Агроснаптан эмиэ комбайн аҕалынан иһэр. Бу күннэргэ кэлиэхтээх эһиилги үлэҕэ. Онно улуус хаччытынан техникаламмыппыт, былырыын бэлэмнэнэммит быһыр оҥоһутугар ол курдук саҥа сеялканы ылбыппыт. Быйыл сайын Бүлүүгэ түспүт ардахтар от үлэтин атахтаппыт эбит буоллахтарына, туораахтаах культураҕа үчүгэй дьыл үүммүт. Онон сенаж итиэннэ сиилэс былаанын бүлүүлэр таһынан толоруохтара. Анна Васильева, Леонид Минкаров, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа. Алтынньы үһүс төрдүс күннэригэр Триумф спорт кииҥҥэ Саха АССР, СФСР, СССР сүтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин аатынан көҥүл тустууга норуоттар ыккардыларынааҕы Гран-при сериялаах турнир буолаары турар. Бүгүн Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата бэлэмнэниигэ киирдэ. Биһиги бөҕөстөрбүтүгэр Кытай, Болгария тустууктара кыттыһаллар. Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Коркиҥҥа бэлэмнэнии сбора бэлиэ түгэнтэн саҕаланна. Таҥас хампаанньа бу кэнники кэмҥэ үчүгэй көрдөрүүлээх тустууктарганан спортивнай форманы бэлэх туттарда. Икки сыллааҕыта тэриллибит хампаанньа бу күҥҥэ спорт министиэристибэтин оҕолор сүүмэрдэммит хамаандаларын сахалыы моһуоннаах тэҥ форманан хааччыйда. Инникитин моделларын элбэтэр, маҕаһыын арынар уонна саха спортсменнарын өссө да өйүүр баҕалаахтар. Повседневный уонна спортивный бренд буоламмыт спортивный направлениенан эмиэ хайдан иһэбит. Тустууктарбытыгар ситиһиилэри баҕарабыт, кыайыылары баҕарабыт. Уонна бу үчүгэй баайа үчүгэй хаачыстыбалаах костюмнары оҥорон биэрдибит. Тустууктарбыт элбэх медаль сүүйэллэрин иһин баҕаран туран. Болгарияттан Олимпиада призера, аан дойду чемпиона Радослав Великов табаарыһын кытта уонна аан маҥнайгытын Кытайтан 12 бөҕөс, алта эр дьон, алта дьахтар дьарыкка кыттыһаллар. Коркин турнирыгар 61, 74, 86 ыйааһыҥҥа кыттар былааннаахтар. Биһиги эрдэттэн бэлэмнэнэр, адаптацияланар сыаллаах үс нэдиэлэ иннинэ кэлбиппит. Дьарыктанарга условия олус үчүгэй, аспытыгар дьэ үөрэннибит. Кытайга хас провинция аайы тустуу баазата баар, ол эрэн дьарыктанааччы ахсаана элбэҕэ суох, дьону тустууга тардара түөр күүстээх үлэ ыытыллыахтаах. Бөҕөстөрбүт бу сайын Манньыаттаах лааҕырга үстүү нэдиэлэлээх икки сбору бардылар. Дьарыкка 35 бөҕөс ыҥырыллыбыт. Хайаҕа баран сбордунан кэлбит. Ааспыт нэдиэлэҕин туох буолбута күрэхтэһии сууфуу гэнэ. Тунан бэлэммит үчүгэй курдук көбөр көрдөрүөҕэ. То ишигэр киирэр сыллаахпын. Туохха түтүрдүнэтин быйыл? То основном туохха күүс өттүгэр буолла кашка выносливость өттүгэр. Дмитрий Коркин турнирыгар сүрүн састаап барыта киирэр легионердартан Николай Ноев, Иннокентий Иннокентьев көбүөргэ тахсыахтара. Маны сэргэ Манньыттаахха дьарыктаммыт эдэр уолаттар киирэн биэриэхтэрэ. Коркиҥҥа основной састаапы бары киириэхтээхтэр. Ким да улахан пока улахан эчэйиитэ суох курдук. Филигонтоп Володя ити операция кэнниттэн хаҥа дьарыгын хаҕалаан биир нэдиэлэ көбүөргэ киирдэ. Уонна Коркиҥҥаттан тустуохтаах. Бүгүҥҥү күн туругунан ахсыс төгүлүн ыытыллар Дмитрий Коркин түһүлгэтигэр 25 тас дойду уонна Россия хамаандалара кытта кэлэллэрэ биллэр. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Саҥа күн сарсыардаҥҥа аһаҕас эфирэ бүгүн саҥа павильонтан таҕыста. Биһиги ханаалбыт субу күнтэн ылата толору хааччыллыылаах үрдүк кыамталаах аппаратна студийнай комплексы үлэлэттэ. 300 квадратный метр иэннээх студия республика бырабыыталыстыбатын өйөбүлүнэн саха телевидениета биэһэн сылын көрсө үбүлүөйдээх күнүгэр олоххо киирбитэ. Бу икки сыл тухары бары техническэй кыамтатын барытын атыылаһан, таҥан, студия силигин ситэн үлэлииргэ бэлэм буолла. Саҥа киирии сүрүнэ диэн хартыына үрдүк хаачыстыбата буолар, ол курдук мантан ыла көрөөччү Full HD форматка көрөр кыахтанна. Телевидение айар-тутар бөлөҕө инники былаана үгүс, саҥа павильонтан араас хабааннаах биэриилэр быһа эфиргэ тахсыахтара. Эһиил ыытыллар алтыс норуоттар ыккардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньуу телевизионнай холбонуутугар саҥа студия улахан өҥөлөөх буолуоҕа. Бэйэм да соһуйан үөрэн хаалбытым миэхэ маннык итэҕэйэн бу аан бастакы аһаҕас эфиргэ тахсарбар көҥүллээбиттэригэр. Бу иннинэ наар нуччалыы тылынан тахаһдьык буолахпына бу саҥа павильонтан сахалыы бэйэм төрөөбүт тылбынан тахар буолбуппутун эмиэ олуһун үөрэбин. Декорациябыт элбэҕэ, арааһа, уоппут, күөспүт, сырдыга. Камерабыт элбэҕэ киһи мунуохча даҕаны буолан ылбыта. Коллегаларбын бу павильоммут аһыллыбытынан эҕэрдэлиибин. Үчүгэйдик үлэлиэхпит диэн оттон эрэл санаалаахпын. Республика эстрадатын театр алтынньы ыйга саҥа айара дьылы арыйаары бэлэмнэнэр. Саҥа салайааччылаах театр саҥа көрүүлээх, ураты тыыннаах көрөөччүлэргэ тахсыаҕа. Ырыалаах тойуктаах үҥкүүлээх туруоруу бэлэмнэниитэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Ньургуһун Лоокуутун көрсүөҕүттэн хайдахтаах курдук күнэ сырдаан салгыны ырааһыран таптал иитигэр уйдара сылдьарын истиҥ тылларынан сипсийэр. Таптал иһирэх иэйиитин үгүс көлүөнэҕэ биллэрбит Лимофей Сметанин Лоокуут уонна Ньургуһун драмата саҥалыы тыынанан тахсыаҕа. Жанрын этэрбинэн лирическая электро поп-фолк драма диэн аттаатым. А так улам мин кинилэри хайдар атын өттүттэн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ырыаннан эрэ буотах театр артыыһын оонньуутунан уонна хамсаныннан имсэйинэн. Эстрада театрын артыыстара бары түмсэн саҥа сүүрээни көрдөрөөрү долгуйа бэлэмнэнэллэр. Сарсыарда олох эрдэттэн үлэ көстүү оргуйар. Биһиэхэ олус, олус саҥа. Олох драма артистар курдук күнэ репетициялээммит, тылбытын чочуйаммыт, барытын бу постановкаҕа холобура хореография, ырыа барыта киирэр. Ону биһиги бириэмэбитин барытын аттараммыт күнэ үлэлээн-хамнаан бу бу алтынньы ый бүтүүтүгэр бүтүүтүн диэкинэн буолуохтаах. Ырыанан эрэ көрөөччүгэ биллэр артыыстар мантан таханы оруолу арыйар ураты дьоҕурдарын уһугуннаран, имигэс хамсаныыларын көрдөрөн элбэх туруорууларга кыттыахтара. Саҥа дьылга диэри репертуарнай былааҥҥа түөрт испиктээкил турар. Республика түүлээх артыыһа Сахая режиссер быһыытынан эмиэ холонон мюзикл туруоран көрдөрүө. Биллэн турар, ол быһыгар концерттэр да баар буолуохтара. Олох ону оҥорбоппут диэн баран хаалбаппыт. Просто ити постановкалар бу эти генеральная линия буолар буолла дии. Хаама сүрүн линиябыт. Онтон ол, ол сүрүн хамсаныттан буолла бу маннык кыракый туора баран холобура конкурстар, инраас концерттэр иҥин бөҕөтө баар буолуохтара. Хоһоон, ырыа, үҥкүү барыта биир ситимҥэ киирэн ураты тыыннаах дьикти көстүүлээх туруоруулар үгүс көрөөччүгэ сонун буолуоҕа. Саҥа айар дьыл эстрада театра ити курдук үгүс суруктаах көрсөр. Олег Кулесов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.